Константин-иԥа, уара уалахәын Москва ақалақь аҿы имҩаԥысуаз аинтеллектуалцәа шәҟәыҩҩцәа рфорум, ишыздыруа ала, иара Аитматов иԥхьарақәа акультурақәа реимадара ахьӡын, Чингиз Аитматов изкны. Ааи, ари жәларбжьаратәи форумын, еизара дуун, 100-ҩык инареиҳаны иалахәын. Насгьы раԥхьаӡа акәны акәӡам ишымҩаԥысуа, уаанӡагьы Стампыл имҩаԥысхьан, убыс Кыргызстан, иара Аитматов иԥсадгьыл аҿы имҩаԥысхьан, Татарстан, Ҟазан имҩаԥысхьан. Ари традицианы иҟалеит шьҭа ари аҩыза ацәажәарақәа. Алшара анҳау, азин анҳау аҽалархәра, аҽазыҟаҵара салагеит. Избанзар, Аитматов дызлаҳзааигәоз рацәан, доуҳала. Уара унарыԥхьеит. Сара снарыԥхьеит. Ажәагь сырҭеит, ажәахә азыҳәан алшара сырҭеит. Уи азнык азыҳәан хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуан, избанзар, ара аҵарауаа, мрагылараҭҵааҩцәа, анаукақәа рдокторцәа, иара усгьы експертцәас ишьоу ауаа, ацҳаражәҳәаҩцәа, адипломатцәа рацәаҩны иалахәын. Урҭ убра иалахәыз еиҳарак адипломатцәа зегьы мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы Урыстәыла ахаҭарнакцәас иҟаз ракәын. Ԥышәа рымоуп, адырра рымоуп, инаԥшы-ааԥшхьеит акыр. Сара изӡаӡом, ас еиԥш иҟоу ауаа рыҩаӡараҿы ақәгыларагьы шымариамыз здыруан аҟынтәи сҽазыҟаҵан сцеит, исылшоз ала иҭысҵааит. Еиҭах даара бзиа избо, пату зқәысҵо, баҩхатәра дуӡӡа змоу ашәҟәыҩҩы Аитматов ирҿиаратә ҭынха. Думаю, не ошибусь, если скажу, что, сталкиваясь время от времени с проблемами кризиса национального самосознания, достаточно симптоматичных изменений традиционной ментальности, представители многих этносов, и в особенности малочисленных, нередко обращаются к сюжетам Айтматова, подхлёстывающим бдительность народов, могущих оказаться на грани утери исторической памяти, духовного самоуничтожения. Ишҳаҳаз ала, ргәы иахәаны ирыдыркылеит ажәахә. Уара иарбан иаҳа иалукаауаз? Даараӡа бзиа избоит иара иажәабжьқәа, иповестқәа Џьамилиа, Аӷба шкәакәа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым егьырҭ иповестқәагьы, Раԥхьатәи арҵаҩы, егьи уҳәа, аха абни Бураны полустанок ҳәа иҟоу, иахьагьы сеиҭазыхынҳәуа санаԥхьо, сгәы хымшәаӡакәа, аҵыхәтәанынӡа сгәақәымҿыӷьӡакәа, ус уҳәар ҟалозар, саԥхьоит. Избанзар убра егьарааны уаԥхьаргьы, ауаа гәҭыхас ирымоу, ауаа проблемас ирымоу абарҭ азҵаарақәа оумашәа исахьаркны иааирԥшит. Нас ибгәалашәозар, уа ҩ-планкны ишоуп иара. Абри акосмодром акәша-мыкәша имҩаԥысуа анаукатә-техникатә прогресс иадҳәалоу азҵаарақәа арахь уа акәша-мыкәша. Аԥсихологиеи амилаҭ хаҿреи. Дара киргизцәа, казахцәагьы убра еишьашәалоу, еизааигәоу жьрацәарала милаҭқәа, абарҭ рхы шеиқәдырхаша, абри аԥсыжырҭаҵәҟьа рмоуа ицоит, ибгәалашәо сыздырам, Казангап ҳәа убра зыӡбахә иҳәо аҭаҳмада, аҟәыш, абри ииџьабо убриоуп, уара иҟалазеи абра ԥсыжырҭак аҟаӡамкәа ҳәа, ус иарҳәоит уа дахьнеиуа, аԥсы дрыманы иахьнеиуа, аԥсыжырҭа ҟалаӡом шьҭа, уи аҭыԥан иҟалоит, анхарҭа ҿыц, анхарҭатә еиланхарҭатә микрораион ҿыц ҳәа аниарҳәа, даараӡа рылахь еиқәнаҵоит, ишԥыкәу арҭ изышьцылахьаз аԥсыжырҭаҵәҟьа рымырхуа, аԥсыжырҭаҵәҟьа рмоуа ҳәа, абас оумашәа иссиршәа уазхәыцыртә инарҵауланы азҵаарақәа шьҭихуеит Аитматов. Убри ҳа иаҳзааигәаны избоит сара. Иара аханатә амилаҭ хаҿра иазкыз азҵаарақәа игәцаракны иқәиргылоит, аха иара убри дышьҭнахит, ишԥаҟалеи 30 шықәса раԥхьа абас еиԥш ауаа азыҳаҵҳаҵаны абри? Амилаҭ маҷқәа, еиҳарак ҳара ҳаиԥш иҟоу, даргьы милаҭ маҷӡам, акиргизцәа, аҟазахцәа, аха абри азеиԥш технократиатә цивилизациа иҟанаҵаз ацәқәырԥа даараӡа иаршәеит. Амилаҭтә хдырра рцәыӡуа, рбызшәа, рхаҿра, рԥсихологиа рцәыӡыр ҳәа иацәшәон. Аргамаҵәҟьа усҟан иаҳәара цәгьан, аҟынтәи Аитматов дҟаза думыз, аформақәа иԥшааит, аҳәашьа аформақәа. 30 шықәса раԥхьа абри ажәа манкурт ҳлексика иаланагааит, ҳәарада, иара иҟынтә ауп иахьаауа. Усҟантәи аамҭазы амилаҭ хдырра ишьҭихуаз иаднаԥхьалон. Уи асиужет, убри аманкуртцәа ирызку, изгәаламшәои издызымкылаз милаҭ ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Убра афорум аҿы ҳахьыҟазгьы, уи атема иазыхынҳәуан уажәы-уажәы. Уи адагьы излацәажәоз рацәан, аха саргьы сазыхынҳәит. Избанзар, ауаҩы убри аҟынӡа днаргоит, ишәгәалашәозар, уа иара амифологиатә мотивқәа ааигоит, сиужет ааигоит, днаганы ацәҳәыраҿ дықәҿарҳәоит. Абри ауаҩы ахдырра ицәдырӡуеит. Амахҽ ацәа ихы, абри агәысакара, амра ихы иқәцеиуа дахьыҟаз, ихы ианақәырҵа инаганы абри ихдырра ицәнарӡуа аҟынӡа убри аҩыза арыцҳара дҭадыргылоит, нас иан дидыршьуеит, иан диздырам, ухьӡ угәалашәома, нан, ухьӡ угәалашәома, нан ҳәа шылҳәоз, иан дышьны дкаижьуеит. Убри аҩыза ари притчоуп, мифуп, аха абри амиф аподтекст дуӡӡа аҵаиҵеит Аитматов, амилаҭқәа шәгәышәҽаныз. Ицо абри адунеи ацәқәырԥа бааԥс, аглобализациа, атехнократиатә цивилизациа ҳмилаҭқәа рыхдырра рыцәнарӡыр ҟалоит ҳәа абас асаркьал абжьеиԥш игеит усҟан иара ибжьы, аманкуртцәа ҳәа, зыхдырра зцәыӡыз амилаҭ ҳәа, амилаҭқәа ҳәа, усҵәҟьа иҟамлазаргьы, иҟалар алшоит ҳәа убрахь ихоуп, сгәанала, абра иагәылсны ицо алеитмотив. Убри атема ҳара ишаҳзааигәоу аԥсуаа атәы сара сажәахәаҿы исҳәеит, избанзар ҳаргьы ари адунеи аҳәынҭқарра ҳамоуп, ахьыԥшымра ҳамоуп ҳҳәоит, аха аглобализациа ицо аманкуртцәа ҳреиԥшны атәыр ҟалоит, агәҽанызаара ҳмоур, ҳбызшәа еиқәырхараҿы, ҳҭоурых еиқәырхараҿы, ҳҭоурыхтә гәалашәара. Аҭоурыхтә гәалашәара апроблемоуп ихадараны иргәылсуа иара ироманқәа. Уи акәхап, нас, еидызҳәалазар, Урыстәыла дуӡӡа иқәынхо ажәларгьы, иара ԥсылман жәларгьы цәгьала дышьҭырхуеит, нас, иара ижәлар рыкәша-мыкәша ажәларқәа рацәаны, зегьы дара дыртәызар рҭахуп, ҳара даҳтәуп ҳәа дырԥхьаӡоит, убра акәхап, убри ахдырраҿ акәхап иахьеиԥыло, да. Ҳара аԥсуаагьы иабаҳадкьысло иаҳараӡак? Убри афорумқәа мҩаԥызго, уи Аитматов имацара идҳәалан акәӡам, еиуеиԥшым егьырҭ апроблемақәа, иахьӡқәа ирыдҳәалангьы иҟарҵоит. Иахьӡуп агәыԥ, астратегиатә аԥшьгарақәа ргәыԥ ахьӡуп, группа стратегических инициатив ҳәа иашьҭоуп. Абри агәыԥ, астратегиатә аԥшьгарақәа ргәыԥ, Урыстәылеи аисламтә дунеии ҳәа ахьӡуп убри агәыԥ. Абри иҟоуижьҭеи акыр ҵуеит, Урыстәылеи аисламтә дунеи, аислам ҳәынҭқаррақәеи рыбжьара ацҳабжьа аҵара, абри аилаҩлас бааԥс, ахынҭаҩынҭа бааԥс иҟоу адунеи аҿы культуратә мҩала хәыҷык еихсыӷьыртә, иаҳа абри ашора хҽыртә иаҳзыҟаҵозар ҳәа иашьҭоу ауп арҭ, дипломатцәоуп, посолцәоуп дара. Ара Каирынтәи дыҟан, асоциолог ду дыҟан, Германиантәи дыҟан, анантә дыҟан, Сириантәи, Ливанынтәи, Ҟазахсҭанынтәи, Кыргызстанынтәи, Узбекистанынтәи, Ҭаҭарсҭанынтәи, даара ирацәан абри аисламтә дунеи иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа рҵарауаа, зегьы-зегьы ззааҭгылоз ауаа, ажәлар, аетносқәа реиқәырхара азҵаара, атрадициа аиқәырхара азҵаара, аменталитет ҳәа ҳзышьҭоу абри ахымҩаԥгашьа, амилаҭтә ҟазшьа аиқәырхара азҵаара. Ҳаҭара, хаҿра. Зегьы ирықәгыларақәа рҿы избон, зегьы рҿы абри аԥсуара ҳәа ҳмилаҭтә кодекс иҩым амилаҭтә кодекс аҿырҳәала иаарго ҳабдуцәа, ҳабацәа убри ахылҟьаҿылҟьақәак, убри азҵаарақәак, ахылҟьаҿылҟьақәак гәыҩ-ҿыҩшәа акәзаргьы, дара рықәгыларақәа рҿы избон. Убри аҟынтә ҳара уа ҳалахәзаара аԥсуаа ииашаны иазгәаҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абасҟатәи аҳәынҭқарра, 17 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа ыҟан, ҳаргьы убра ҳалан, убри акыр иаԥсаны сахәаԥшит сара. Нравственно-гуманистические проблемы, поднимаемые Айтматовым, во многом перекликаются с положениями и мотивациями неписаного нравственного кодекса аԥсуара, вобравшего в себя незыблемые правила абхазского поведенческого этикета, формировавшегося на протяжении многих веков. И это неудивительно, ибо Абхазия испокон веков находилась на перекрёстке цивилизаций, одна из ветвей Великого Шёлкового пути проходила по её территории. Знакома мне до слёз характеристика, данная писателем в романе «Буранный полуштанок» сыну покойного Казангапа Сабитжану, приезжающему не хоронить отца, как положено по национальному ритуалу и обычаю, а только отделаться, прикопать как-нибудь и побыстрее уехать. Что за люди пошли, что за народ? Для них всё важно на свете, кроме смерти. Это слова другого персонажа романа Эдигея, фронтовика, друга Казангапа, носителя высоких нравственных качеств, человека, умудрённого большим житейским опытом. Иара ажурналистцәа рзыҳәа даартын есымша, избан акәзар, ажәлар ргәы иҵхоз азҵаарақәа ахьықәиргылоз азыҳәан, убри аҟынтә иаргьы уаргьы шәеиқәшәахьан ҳәа сауп. Иареи ҳаиқәшәахьан, имаҷны, иашоуп, аха ҳаиқәшәахьан, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибзоураны, ҳаԥсуа телехәаԥшра аккредитациа аиуит 1989, 90 шықәсқәа рзын. Убра ҳахьнеиз, Маланиа Анатолии сареи ҳаицын, оператор. Ҳнарыдгыла-аарыдгыло ауаа, Владислав даара игәы иахәон, иара иҩызцәа ҳахьрыхцәажәоз, иара икорреспондентцәа Аԥснынтә ицны иааит ахьырҳәоз, имҵәыжәҩада дарԥыруа убыс игәы иахәон иҟаиҵаз усын. Убыс Олжас Сулейменов ҳаиҿцәажәеит, Алықьса Гогәуа иареи еидыртәаланы аинтервиуқәа рымсххьан. Чингиз Айтматов снаидгылан, ашьшьыҳәа, абри атопонимикеи аҭоурыхи дшашьҭаз, интерес ишимаз саҳахьан, абызшәатә зҵаарақәа ипублицистикаҿы ишьҭихуан азыҳәан, иудыруеи абри ауаҩ, ҳара ҳтопонимика, ҳара ҳҭоурых аилагарақәа ртәы идыруазар сҳәан. Убыс азныказ сгәы иаанагеит абри ашәҟәыҩҩы дуӡӡа, сара 10 шықәса сызныҟәоз џьысшьеит. Ус акәымкәа, дааҭгылан, аԥсшьара аамҭа азыҳәан акәын, днасыдгылан, 5-6 аминуҭ убри атемала ҳцәажәеит, ишидыруаз агәра сиргеит ҳтопонимика аилагара бааԥсқәа шахнагаз, вивисекциа ҳәа уҳәозар, абри ԥсык ахаӡамкәа убыс иазныҟәеит Бериеи Сталини рхаан ҳтопонимика. Уи ҳара иаадыруан, аха Аԥсны анҭыҵ уиаҟара ирдыруа иҟамызт ҳәа сгәы иаанагеит, аха Айтматов даара дшазҿлымҳауаз, ишидыруаз агәра сиргеит, ишьақәыргылатәуп, Аԥснгьы, Аԥсны анҭыҵгьы, егьырахьҟа иахьеилагоу убарҭ аилагарақәа иҟоу зегьы-зегьы аԥыхтәуп, ишьақәыргылоуп, ашьақәыргылара амҩақәагьы рызхәыцра ҳаҿуп ҳәа, комитетқәа дрыламыз иара, адепутаттә комитетқәа, убыс исеиҳәаз аинтервиугьы сыман. Аԥсны шидыруаз даҽа интервиуқәак рылагьы убартә иҟоуп, избанзар, анемец газеҭ аҿгьы џьара иазҵааит, Аԥсни Қырҭтәылеи ушԥаҟоу ҳәа, убыс иҳәоит, иааркьаҿноуп ишиҳәо, аха уи ҳаӷоу иибаша иҳәоит, уи аизыҟазаашьақәа ҳәа. Нас мчыла аҳәынҭқарратә бызшәа алыргало иахьалагаз, Аԥсны ақырҭуа бызшәа алыргаларц иаламгаз, убыс Молдова иаламгаз, убри дақәыӡбоит иара. Зны аинтервиу иахьриҭаз, убас еиԥш хҭыск рзааигеит, тәылак аҿы, иҳәеит, аҳауа ссирны ишааз иаалырҟьан шәҭылаԥшаахқәак ахьеиҭаҳаз аԥсра иалагеит, иҳәеит, иахьрааӡоз. Иҟарымҵаз агьам, наукала рҳәеит, анс рҳәеит, ҭҵаарадыррала ахы ирзеиқәмырхеит, изыхҟьаз рзеилкаауамызт. Нас ираҳаит даҽа тәылак аҿы абарҭ ашәҭқәа рыԥсадгьыл аҿы, дара зхылҵыз рыԥсадгьыл аҿы, убра аарҩара ҟалан, абарҭ рҩызцәа ашәҭқәа ықәӡаауазаарын, иԥсуазаарын. Убри азыҳәан абарҭгьы даҽа тәылак аҿы изызҳауаз, даҽа континентк аҿы изызҳауаз ашәҭқәа, абри сгәы изаанагоит, изааигоз ҳәа дасу иԥсадгьыл иара изыҳәан. Амилаҭ реиқәырхара, амилаҭқәа рыбжьырацәара, акультуратә бжьырацәара ҳәа изышьҭоу аполифонизм анеиқәымха, полифонизм, абри акультурақәа рполифонизм усҟан адунеи зеиԥшрахои? Абни ашәҭ ҳәа бызҿу акы заҵәык аналԥсаагьы адунеи аԥшӡара, усҟан адунеи аԥшӡара хаҭәааны изыҟалаӡом, акы агхоит, ирыцҳахоит, иӷархоит. Иара аԥсуа зҵаарақәа дырзыҟаҵазшәа збоит, ҳәарада, аԥсацәа ҩызцәа иман. Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа иареи ибзианы еибадыруан, саницәажәоз сеиҳәеит, Москва саннеилак, иҳәеит, аизара дуқәа ҟамлоз, ашәҟәыҩҩцәа реизара дуқәагьы апленумқәа рҿы, Мушьни Таиа-иԥа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс даныҟаз, санибалак, иҳәеит, Мушьни, ишԥаҟоу, иҟои Аԥсынра ҳәа дсазҵаауан еснагь, иҳәеит, иҟои, шәҟәыҩҩцәа зҿузеи, ҿыц иҭшәыжьхьазеи, ҩымҭас ицәырҵызеи ҳәа абас дысмазҵаакәа, дцәырҵны дымцаӡацызт, еснагь хьаас иман, иҳәеит. Нас иара ара сеихьынӡаздыруа, Литфонд ҳәа изышьҭоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ҳпансионат аҿы даахьан. Руа аусзуҩқәа рыҿцәажәеит, абиблиотекатә усзуҩцәа, ишәҟәқәагь ҳаиҭахьан рҳәеит. Даара дуаҩы хаан, дуаҩ ҭынчын, дааудгылон, аԥсшәа уеиҳәон рҳәеит, ишәҟәгьы ҳаиҭон, егьиуан ҳәа, ари ара-ицара атәы аҭоурыхқәагьы ыҟоуп. Алықьса Гогәуа дудыруазма ҳәа сиазҵаан, дыздыруан, иҳәеит, ҳаибадырдырхьан иареи сареи, иҳәеит, раԥхьаӡагьы иасҳәаз уи ауп, иҳәеит, уҩымҭақәа зегьы Белый пароход ҳәа абни аӷба шкәакәа ҳәа иҟоу ара еиӷьасшьоит ҳәа иасҳәеит, иҳәеит. Иаргьы дааԥышәырччеит, ибзианы идикылеит, иаргьы ус игәы иаанагозар ҟаларын, егьреиӷьуп, избанзар, амифи аҵабырги ахьыҟоу узымдыруа, убыс ала, абас рахәыцқәак рыла еибыҭоуп исиужетқәа, иргәалашәоит иара ахәыҷы ихиго, ахәыҷы ихаҿсахьа, убра ахәыҷы дшазыҟоу, егьиуа, иссиршәа ицәыримгеи. Аби аԥеи реимадара. Нас иара Мумун ҳәа убра сажәаҟәаҿгьы исҳәеит, аҭаҳмада иҟоу, абни имаҳәи иареи, каамеҭ аиқәымчра, имаҳә уаҩ хжәак иакәын, убри дичҳауа, иԥҳа хьаас диман, имоҭа хьаас диман иҟоу, сара абра аԥсуа быргцәа збо џьысшьоит, Мамун санизхәыцуа, ишьымҭа бзиоуп ҳәа абыргцәа наганы арахә идыршьуа ачарақәа рҿоума, аԥсхәрақәа рҿоума иҟами? Убысшәа, нас иҽыжәло, иҽыжәҵуа, рышькыл ааникыло, егьиуа убысшәа дааирԥшит иара Мамун. Ԥсуа ҭаҳмадак дызбо џьысшьоит убри, Айтматов ифырхацәа санрызхәыц. Когда я читаю или перечитываю повести «Белый пароход», «Прощай, Гульсары», «Джамиля» и другие произведения Айтматова, вживаюсь в образы их персонажей, мною овладевает подспудное ощущение того, что я не раз соприкасался с ними в своей абхазской действительности. Немало схожих черт доброго и отзывчивого старика Момуна, кому поручено резать скот, встречать почётных гостей, помогать их сходить с седла, я нахожу порой в поведении и нравах своих соплеменников из абхазских деревень, таких же скромных, но на редкость благородных, умудрённых большим житейским опытом. В умении раскрыть таинство подобных психологических созвучий разных культур, я думаю, следует искать силу мощного сквозного воздействия айтматовского миропонимания. Иҩымҭақәа зегьы еицырдыруеит адунеи аҿы. Исгәалашәоит, уа Москва ҳфакультет аҿы даҳҭан Фазиль зны дсасны, убысҟан абри Плах аниҩыз иара Айтматов Чингиз, убри аимак-аиҿакқәа зегь реиҳа ирацәаны иахылҵит, иалацәажәон, шьоукы ибзиаӡаны ирыдыркылон, шьоукы акы иаҿагылон уаҟа, нас ари ақәыџьма далацәажәон, нас ауаҩы анаша зхы иазырхәо, Фазиль усҟан ус иҳәеит, сгәанала, иҳәеит, абри Плаха иркьыԥхьаанӡа ҽа ҩынтә ихҩылаатәан, ҩынтә ҳәа иаҵишьит. Аха ҳара иаҳдыруеит Фазиль Айтматов акыр ихаҵгылақәоз дышреиуаз. Фазили Айтматови пату еиқәырҵон. Айтматов идунеи аниԥсах, Фазиль аинтервиу риҭеит арадиостанциа «Свобода». Убра даара иҳаракны дихцәажәоит. «Прощай, Гульсары» ҳәа иҟоу ааигоит, егьи аповестқәа хазынақәа имоу, «Белый пароход» аума, егьи дрыхцәажәоит. Ҳаамҭазтәи ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа дреиуоуп. Цәыӡ дууп, рыцҳара дууп иара идунеи ахьиԥсахыз ҳәа Фазиль Айтматов дихцәажәоит. Нас ара инаԥшьны иазгәасҭоит, Кьыршьал Чачхалиа, аԥсуаа ҳдоуҳатә ԥсҭазаараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло апоет, иареи Айтматови курск аҿы аҵара еицырҵон. Иреиҳаӡоу алитературатә курсқәа рҿы Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт аҿы ҩыџьегьы ирымацара ракәӡам, Ҟаисын Кулиеви иареи, Кьыршьал Чачхалиеи, абарҭ ахҩык, Айтматови. Апроблемақәа зегьы еиҳәахьазаарын ус анакәха. Сара убри сазхәыцхьеит, Инна. Ари ҳара ҳтопонимикагьы иабеидыруеи ҳәа. Кьыршьал егьа хк рыла ҳара ҳрыцҳарақәа ртәы изеиҭеиҳәахьан. Патриотымзи. 53 шықәса азыҳәан, 54 азыҳәаны ауп сымҩашьозар, ҵара ианеицырҵоз, усҟан ҳа ҳхьаақәагьы ҭынчӡамызт, ҳпроблемақәагьы макьана рыӡбара амҩа ҳақәӡамызт. Ус анакәха, ихҭасааны ианаҟаз аамҭа азыҳәан Кьыршьал Чачхалиа Чингиз Айтматови Ҟаисыни ирзеиҭеимҳәакәа, иара ихьаа цәыримгакәа аԥсуа хьаа, аԥсуа гәҭыха ҟалашьа амаӡамызт. Деиҭаргама? Аԥсышәала еиҭаганы 81 шықәса азыҳәаны, абыржәы ааигәа Борис Ҷалариа исирбеит абиблиотекаҿы. Ус сеигәырӷьеит абри, Айтматов ҿыц иԥсҭазаарахь дхынҳәны ҿыц акы иҩызшәа убыс избеит, абри аԥсышәала иахьызбаз ашәҟәы. Иара кыргыз бызшәалагь дыҩуан, ҳәарада. Еиҭазгазгьы Кәымф Ламиеи Платон Бебиеи роуп, Џьамилиау ҳәа, «Материнское поле» ҳәа иҟоу аԥсшәахь еиҭаганы, абарҭ егьи, Хәырсҭа. Значит, аибашьҩы. Сара раԥхьа ԥсышәала саԥхьеит. Абарҭқәа ԥсышәала иссиршәа еиҭаганы иҭрыжьит усҟан. Уи иаҳәо уиоуп, Айтматов еснагь абри аԥсуаа литературатә дунеи аҿгьы, ашәҟәыҩҩцәа рыҩныҵҟагьы, аԥхьаҩцәа рыҩныҵҟагьы даараӡа ҳаҭыр иқәын, ибаҩхатәра иазыԥшын, еснагь иҿыцу, иҭрижьуазеи ҳәа аларҵәара ду иман. Убри азыҳәан, убырҭқәа зегьы сажәахә иансырԥшит, даргьы интерес ирыдыркылеит, избанзар, иабардыруеи уажә Москва исламтәи аҳәынҭқаррақәа рыцҳаражәҳәаҩцәа иҳалатәаз ишҭрыжьхьоу Аԥсны аԥсышәала ишеиҭаргахьоу иҩымҭақәа, дара рзын интереск аҵан уи. Нас саналга ажәахә иаасыдгыланы рнапы сырҭеит, егьит, Ташкентынтәи профессорк даан, нас Аԥсны интерес ишьҭихит иара, иҟои, шәаԥхьаҟатәи шәусқәа шԥаҟоу ҳәа. Интерес ишьҭихт, ус сажәахәгьы аӡбахә цәыригеит, данықәгылоз, егьиуаз абри шиҳәаз еиԥш ҳәа, саргьы даара агәахәара снаҭеит. Аурыс литература ашәҟәыҩҩы изрыцҳаӡам, аха Фазиль иакәу, Айтматов иакәу, иара аурыс литература иалаҵәаны бзиа ирбо иҟалеит, аурыс литература мацара акәымкәагьы, аурыс литературала адунеи зегьы бзиа еицырбо иҟалеит. Абри ашәҟәыҩҩы шьоук рбызшәала даныҩуа, даламӡӡакәа убри алагьы дышьҭнахуа. Сгәанала, ҩ-бызшәак рыла иҩқәоу ашәҟәыҩҩцәа уажә иаҳҳәап, Фазиль Искандер, Олжас Сулейменов, Айтматов реиԥш иҟоу, Еҭери Басариаԥҳагьы дыҩуан, нас, урысшәала, аԥсшәагьы бзианы илдыруан, егьиуан, иҟоуп, аҿырԥштәқәа маҷым, егьи, аха Даур Занҭариа ԥсышәалагьы дыҩуан, ԥсышәалоуп дшалагаз, ас аурысшәахь диасын, иреиӷьу иҩымҭақәа урысшәала иаԥиҵеит, егьит, аха убарҭ рҿы џьоукы иамаркуеит убри, избан рхатәы бызшәала изымҩуагьы ҳәа, аха уи баҩхатәроуп, абаҩхатәра иара амҩа иара илнахуеит, абызшәагьы иара иаԥшаауеит. Аха, иаҳҳәап, аԥсуа урыс бызшәала дыҩны, аурысқәа бызшәа ирҿио уҩыза ахҭысқәа рацәаӡам. Имаҷуп ахҭысқәа, апрецедентқәагьы ыҟаӡам, шамахамзар, аха уажә Набоков англыз бызшәалагь дыҩуан, урысшәалагь дыҩуан. Иҟоуп аҿырԥштәқәа, аха зегь акоуп, иара Фазильгьы ииҳәоз уи акәын. Сара сырҿиара, сҩымҭақәа шьа мҩангагас ирымоу схатәы бызшәоуп ҳәа иҳәахьан. Сшьа снапқәа ирҭаныҟәо аԥсуа бызшәоуп ҳәа. Убыс акәхап иара Айтматовгьы, киргиз бызшәала ииҩқәазгьы ыҟоуп, ирацәаӡам, аха иҟоуп. Бызшәа идыруан иара, егьиҳәон ипублицистикаҿы, ахатәы бызшәа аиқәырхара амилаҭ рҿаԥхьа, зегь раԥхьаӡа иқәгылоу зҵаароуп, проблемоуп, бызшәа анаҳцәыӡ, ҭоурых анаҳцәыӡ, нас зегьы-зегь башоуп ҳәа, убрахь ахы хон иара, ироманқәагьы ирҳәоз убри акәын, убриоуп абни аманкуртцәа ртомак ишьҭихуама, ихатәы бызшәа пату ақәиҵон. Иссык-Кульская конференциа ҳәа иман иара. Аӡиа Иссык-Куль аҿы аинтеллектуалцәа наган, ашәҟәыҩҩцәа наган имҩаԥигон, иԥсы нҭаз, иадиԥхьалахьаз рацәаҩын. Убрагьы зегь акоуп, урысшәала дҩы, ҽакала дҩы, дыззыхынҳәуаз ахатәы бызшәа, ахатәы ҭоурых, ахаҿра, ахәыцшьа, аҭоурыхтә гәалашәара, амилаҭ рхаҿра, убри иагәылсны ицоит цәаҳәа ҟаԥшьны иҩымҭақәа зегьы рҿы. Убри зегьы абыржәтәи ҳфорум иалахәызгьы иазгәарҭон. Нас ари иара Айтматов ихьӡ ахын, аха Айтматов уи иара бираҟс дамоуп, символс дамоуп ари афорум, аха иаларыӡбо ари афорум Айтматов ихьӡ иаҽыӡганы, ус уҳәар ҟалозар, ирыӡбо адунеитә катаклизм аҿы аасҭарақәа иҟоу, аиҿагыларақәа иҟоу, абарҭ ршора бааԥс маҷк иаҳзыхҽуазар ҳәа, убыс иҳәоит, зеиԥш цәажәараны, ҵакы змам цәажәараны акәымкәа, акы иахьынҳаланы, акы шьагәыҭс иҟаҵаны уажәы Айтматов ироманқәа, иепохалтә цәырҵра иадҳәалан иныҟарҵо иаҳа ирзымарианы ирбеит. Ҭырқәтәылантәи иҟан уа аҭырқәа шәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы дцәажәон уа, иара абри агәыԥгьы далоуп. Аҭырқәа ԥхьаҩцәа даараӡа рҽадыршьыло иҟаӡам, иҳәеит. Айтматов иакәым, иара алитературатә ҩымҭақәа иахьатәи аамҭазы ателевизор иузадхом, иҳәеит. Аха, иҳәеит, ҳа ҳаҿуп, иҳәеит, иҳалшо ала апопулиаризациа зура, иҳәеит, алитература. Айтматов имацара иакәымкәа, алитературахь иҳазхьарԥшуазар ҳәа ҳаҿуп, иҳәеит, избанзар, аҭагылазаашьа шәарҭахеит, иҳәеит, адоуҳатә ӷарра ҟалеит, арыцҳара ҟалеит ҳәа, абни аҭырқәа шәҟәыҩҩцәа реиҳабгьы, иара ихаҭыԥуаҩгьы иналкааны ирҳәон. Анкара ибаҟа дыргылеит, Стампыл ибаҟа дыргылеит Айтматов. Ишәымбо абри, дара аҭырқәа ҳәынҭқарраҿы ашәҟәыҩҩцәа дуқәа рымоуп, аха Айтматов иаҳаракыра аҟынӡа инеиз дышрымам ауп иунарбо. Акиргизцәеи аҭырқәцәеи еицәыхароуп, аха нас тиурктә жәларқәоуп, зегь акоуп, абри абаҩхатәра абас Эверест еиԥш днарылыҳәҳәо даныҟала, Айтматов аԥсылмантә ҳәынҭқаррақәеи ажәларқәеи иара иахь еихеит, иара ихьӡ бираҟс иҟарҵеит. Тиан-Шань ашьхара амҵаҿы ииз шаҟа жәлар еидиҳәалаз. Уи изкугьы имами, иара аҩымҭа имоуп. Сара Тиан-Шань ҳәа имоуп. Нас аҵыхәтәаны Кассандра лдамыӷ ҳәагьы ароман иҩит, Тавро Кассандри ҳәа. Нас икаҳауа ашьхақәа ҳәагьы акы иҩит. Уи Бельгиа, Бельгиа акәым, Люксембург егьи убрахь дыҟамыз посолс, уахь дахьыҟазгьы ашәҟәыҩҩра дахьӡон, ароман ҿыцқәа аҵыхәтәантәиқәагьы ииҩқәазгьы ӷәӷәақәоуп, аха ани Буранлеи Полустаноки, нас Плахеи, урҭ зегьы иреиҳазар акәхап. «И дольше века длится день» ҳәагьы иашьҭоуп иара, Буранлеи Полустанок уи аҩбатәи иахьӡуп. Нас убра дцәажәон, ҳаибадырит, иԥхьа исҳәахьеит ҳәа сыҟоуп, Канта Ибрагимов ҳәа ашәҟәыҩҩы хазына, ачечен шәҟәыҩҩы, ачечен шәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабуп иара. Убра дцәажәон абри Џьамилиа, убас далацәажәеит: Џьамилиоуп сара ашәҟәыҩҩрахь агьама сзырҵысыз, аҿлымҳара сызцәырызгаз алитература ду ахь, Айтматов иоуп ҳәа иҩуеит. Раԥхьаӡа убра џьара дызбан, иҳәеит, сажәабжь абни сповест исҭеит, иҳәеит, «Детский мир» ҳәа иҟоу. Апрезидиум аҿы дыштәаз иааихирԥхьеит, иҳәеит, сҩымҭа. Нас ҳандәылҵ исеиҳәеит, иҳәеит, иубартә иҟоуп ари абаҩхатәрала ишиуҳәо, ансеиҳәон, уаҳагь сҭахӡамызт, иҳәеит, убриаҟара агәахәара сиҭеит. «Детский мир» акәызма? Иара, «Детский мир» ауп исырбаз. Канта Ибрагимов иҩымҭақәа зегь «Детский мир» «Аврора»гьы имоуп, ҽакгьы имоуп. «Аврора» уи нас ахақәиҭра иазкуп. Академик Захаров ҳәагьы иҩит уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазгьы. Шәҟәыҩҩы дууп иара, уигьы урысшәала дыҩуеит, аха ачечен бызшәа бзианы идыруеит. Амала убри атенденциа, урысшәала ашәҟәыҩҩра ҽа бызшәак ала тенденциа бзиаӡангьы узазҳәаӡом ҳа ҳзыҳәан уажәы, избанзар ҳара ҳхатәы бызшәала ҳаҩлароуп раԥхьа иргыланы. Зегь реиҳа зхатәы бызшәала ашәҟәыҩҩцәа змоу аԥсуаа ҳакәзар ҟалап, ажәлар маҷқәа рахьынтәи, ус акәу? Иашоуп, процентла иугозар, аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, зегьы рхатәы бызшәала ирыҩуеит, насгьы аҩымҭа ахатәы бызшәала ишедеврны иаԥҵазар, зегь акоуп адунеи аҿгьы ирбартә, ираҳартә иҟалоит уи, иахьакәымзар уаҵәы. Адунеи иамбаргьы иамаҳаргьы, Владимир Константин-иԥа, амилаҭ еиқәнархоит, амилаҭ шьҭнахуеит. Насгьы ҳа ҳҿы рыцҳарас иҟалаз абырсҟатәи аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ҭоурых абриаҟара ақәра амоуп. Иахьа уажәраанӡа изеилымкаауа рацәаҩуп. Алитература, амилаҭтә литература аҳәынҭқарра зырҿио марҭхәны ишыҟоу, идеологианы ишыҟоу. Алитература ыҟамзар, идеологиа зыҟалаӡом, милаҭтә идеологиа, убри еилыркаар рыхәҭоуп. Убас инавс-аавсуашәа изҳәақәо, алитература абас аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥ ааннакылошәа, сара ирасымҳәаргьы еилыркаар рыхәҭоуп, алитературоуп ауаа зааӡо, аҿар зааӡо, ашкол хәыҷқәа зааӡо иарбану, алитературоуп. Алитература иҵегь иацхраатәуп, иҵегь ԥхьаҟа ишьҭыхтәуп, ашәҟәыҩҩы дыгәцарактәуп. Иҭабуп, Владимир Константин-иԥа, ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа роуп иаҳа акультурақәа реимадаразы зегьы ирыцку. Уара убра уалахәын, аҵыхәтәан ишахшәыркәшаз хәыҷык уаҳзалацәажәар сҭахуп. Са сгәы иахәаз убри сҳәар сҭахуп. Абри аӡӷаб хәыҷы абырфын цаха даҩызоуп, Елана Ешԥҳа. Убыс дгәарҭаны, убыс дышьҭыхны дахьрымоу даараӡа сгәы иахәеит, ла лакәын. Аилатәарақәа руак лара имҩаԥылгартә азин лырҭеит, абни Попов ҳәа иаҟаз акоординатор ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп, Ешԥҳа ҳәа. Нас Чингиз Аитматов иԥеи сареи ҳаибалырдырит, убра патреҭқәакгьы ыҟоуп, еицҭаҳхит, аԥацәа ҩыџьагьы имоуп, иаҳәшьагьы убра далахәын, иуацәа, иҭахцәа. Иара ани иаргьы ддуун, аха иуа иҭахыра зегьы-зегьы убри Аитматов изкыз афорум аҿы рҽаладырхәит. Рнапы дықәыргылан дыркуп, иара дшыҟамгьы, абни Ешба Елана бжьаҟазаҩыс абра дыбжьан, лара Айтматов изкны астатиа бзиагьы лҩын, абри абраҟа иаазгаз аизгагьы иагәылоуп лыстатиа. Амрагылараҭҵааҩцәа аҿарацәа ҳазгылеит. Убыс Гәыргәлиаԥҳа дыҟоуп, убыс иҵегь иҟақәоуп аҿарацәа. Амрагылараҭҵааратә институт аспирантура иалганы, абри аинтеллектуалтә дунеи ахь зшьаҿақәа еихызго ахьҳамоу даара гәахәара снаҭеит. Ларгьы убра дхазын, аха дҳалыҷҷаауа, нас дызусҭада, дабатәиу анырҳәалак, Ешԥҳа, дабатәиу, Аԥснытәуп рҳәоит, уаҳа иуҭахуи? Убри лара лџьабаақәагьы ыҟоуп, убарҭ абра ҳалахәхартә, аҟаҵараҿы ус ахала акгьы ҟалаӡом, лара лажәа, лара лдипломатиатә шьаҿагьы ыҟоуп. Ари нахысгьы ушьҭа ҳшалахәхо агәра згоит, ари, избанзар, даараӡа акрызҵазкуа зымҽхак ду аполитикеи адипломатиеи ашәҟәыҩҩреи ацҳақәа рыбжьазҵо еизара дуны имҩаԥысит.